Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Akhir yang kita pelajari yakni talbis iblis alal wu'az wal qusas, tipu daya iblis terhadap tukang-tukang cerita, al-wu'az penasihat orang yang menyampaikan nasihat. Dari apa yang kita pelajari pada siri lepas, bukan niatnya yang salah, tetapi apa yang disampaikan oleh mereka ini yang tidak betul. Niat orang yang bercerita atau menyampaikan nasihat tentulah supaya orang yang dinasihati, yang diseru, berubah menjadi baik. Tetapi jika cara mereka mengubah orang yang tidak baik menjadi baik, ini dengan cara mereka cerita dusta, mereka kisah bohong, lebih-lebih lagi kisah dan cerita itu dinisbahkan, disandarkan kepada agama. Di situ bahayanya. Sebenarnya kisah yang agak populer, konon Nabi Muhammad SAW pernah berdialog dengan iblis, dan Nabi bertanya kepada iblis, "Wahai iblis, apakah tempat-tempat yang engkau paling suka?" Dan di dalam cerita itu, kata si juru cerita, atau lebih tepatnya tukang karut, dia kata, iblis menjawab, "Muhammad, tempat yang paling aku suka yakni panggung-panggung wayang." Kan nampak kekarutannya. Kalaupun ialah kita mengingatkan orang supaya tidak menonton wayang di panggung wayang, khasnya cita-cita yang tidak baik dalam suasana yang tidak baik, takkan sanggup cerita, mengarang-arang cerita yang konon iblis telah pernah memberitahu Nabi tempat yang paling dia tak suka panggung wayang. Mana ada panggung wayang pada zaman Nabi?
Mungkin orang yang kanak-kanak, budak-budak, remaja yang lebih banyak masih panggung wayang, mungkin dia akan berhenti karena takut di situ banyak iblis. Tapi yang saya katakan tadi, bukan niat si tukang karut ini yang tak baik. Budak yang asalnya lebih mesra di tak panggung wayang, sekarang sudah menjadi lebih selesa di tempat-tempat yang elok. Mungkin yang salah itu ialah itulah mereka cerita yang dinisbahkan kepada agama lebih kepada Nabi, dan itu sangat bahaya, dan itulah talbis iblis tadi. Yang hakikatnya cerita ini tidaklah satu kesalahan. Menceritakan sesuatu bukan satu kesalahan, apalagi niatnya baik. Sebab ada cerita atau ada kisah yang mahmud, yang terpuji, dan ada pula kisah yang madhmum, yang tercela. Ada kisah yang mahmud, masyru', terpuji dan disyariatkan oleh agama. Ada kisah yang madhmum, makruh, yang tercela dan yang dibenci oleh agama. Fa in kanatil qissah sahihah wa dhata ibrah wa'idah wa mundabatun bidawabiti syar'i kanal qasas mahmudan masyru'an wa illa kanal qasasu madhmuman makruha. Jika adalah kisah itu benar dan mempunyai pengajaran yang elok dan menepati kehendak syarak, maka kisah itu terpuji dan disyariatkan. Jika tidak, ia adalah tercela dan dibenci. Abu Idris Al-Khawlani, rajulun yaqussu laisa fi faqih, mengingatkan seseorang yang punya minat, kecenderungan, hobi menceritakan, suka bercerita perkara-perkara yang tidak benar. Ibnu Jauzi berkata, innama angkarul mail ilal qasas anil Quran wal fiqh aw yaqussa man la ya'lam. Ramai daripada ulama-ulama salafus salih mengingkari, membenci seseorang yang punya kecenderungan untuk menyampaikan cerita-cerita yang menyalahi Al-Quran dan menceritakan perkara-perkara yang dia sendiri tidak mengetahui. Innama wa qadzamu li haula li'annahum taraku kitab Allah wastaghallu bil qasas anhu. Seperti mana saya kata tadi, kata Ibnu Jauzi, bukan niatnya yang salah. Mungkin kesan daripada ceritanya memberi kesan yang baik kepada si pendengar, tapi yang tercela ialah karena mereka ini menciptakan sesuatu yang bercanggah, berlawanan dengan fakta, dengan kebenaran. Sedangkan, lagi sekali diulangi, Islam perlu ditegakkan dengan fakta yang sahih. Islam perlu ditegakkan berdasarkan fakta yang sahih.
Islam tidak perlukan cerita-cerita karut bagi mengembangkan dirinya. Umat Muslim tidak perlu mereka-reka cerita yang bohong untuk menarik orang bukan Islam kepada Islam. Walaupun tadi katakan mungkin orang yang tak Islam jadi Muslim, yang tak baik jadi baik dengan cerita tadi. Bukan itu soalnya. Talbisnya bukan di situ. Talbis iblisnya yakni karena menyandarkan sesuatu yang tidak benar kepada agama. Salafus saleh telah memberikan amaran kepada kita kaitan dengan perkara-perkara seperti ini. Sebagiannya ingin saya sampaikan di sini. Apa kata salafus saleh terhadap pereka cerita, pengarang cerita karut ini? Al-Ba'is alal khalas min hawadisil qasas. Al-Hafiz Al-Iraqi, seorang muhadis yang tersohor, setelah buat kajian agak mendalam terhadap perkara ini, beliau berkesimpulan sesuatu yang mendorong, perkara yang mendorong seseorang itu menyampaikan cerita-cerita bohong atau mereka-reka cerita karut ialah al-ba'is al-khalas. Ya, mungkin karena niatnya yang baik. Dalam arti kata, dia fikir asal niat baik boleh. Saya takut nanti mencuri asal niatnya baik pun boleh. Asal niatnya baik boleh. Hatta benda yang salah pun. Itu bukan ajaran Islam. Itu ajaran Robin Hood. Mencuri boleh dengan syarat hasil curiannya diberikan pada orang miskin. Kalau pakai sendiri tak boleh. Itu ajaran Robin Hood. Tiap hari kan pernah kita pelajari untuk membolehkan amalan itu diterima oleh Allah, menepati syariat Allah. Kan ada dua. Husnul a'mal wa husnul ahwal. Ada ingat? Ingat ada? Ya, InsyaAllah. Kalau pelupa jangan suka makan ekor ayam. Kalau banyak makan ekor ayam jadi pelupa. Panduannya.
Tidak kira lah dalam apa bidang agama sekalipun, Anda sedang beramal ibadah mahdoh, Anda sedang beramal ibadah sosial, hablum minan nas, Anda sedang menyampaikan suatu pengajaran, apa sahaja. Kalau kita ingin amalan kita diterima, dakwah kita diterima, segalalah amal kita diterima oleh Allah, ada syaratnya secara umumnya. Syurutu qabulil amal, syarat diterimanya suatu amalan itu, suatu pekerjaan itu. Kalau dakwah lah, kalau pengajaran lah. Kalau niat nak memperbaiki orang pun, ya, pertama husnul a'mal, amalan itu mesti baik. Yang kedua husnul ahwal, keadaan hati seseorang itu kena baik. Ahwal kaitannya dengan hati. Apakah yang mendorong ia melakukannya? Apakah yang memotivate dirinya untuk buat itu? Kaitan dengan niat. Husnul a'mal, amal itu mesti soleh. Sementara husnul ahwal, hati mesti khalis, ikhlas. Bila amalan itu dikatakan husnul a'mal ataupun soleh, mesti ittiba'us sunnah, menepati sunnah Nabi, ikut sunnah Nabi. Ada dasarnya yang jelas, ada dalilnya yang terang, ada faktanya yang nyata, bukan reka-reka walaupun niatnya baik. Dan bila amalan itu khalis atau husnul ahwal, bila ia lakukan semata-mata liwajhillahi azza wa jal, semata-mata kerana mencari keridhaan Allah, itu sahaja. Ittiba'us sunnah itu sebagai menyatakan syahadah Rasulullah kita, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Liwajhillah itu sebagai kita menyatakan syahadah kita, asyhadu alla ilaha illallah. Kan ada syahadatain. Kembali kepada tajuk kita. Kalau mungkin si wa'az atau penasihat orang menyampaikan nasihat, atau si kusos, penyampai cerita, niatnya baik. Syarat kedua telah dipenuhi, husnul ahwal, niatnya ikhlas, nak bagi orang sedar, nak bagi orang dekat Islam, nak bagi orang tinggalkan maksiat, nak seru orang untuk jadi baik. Kan ikhlas lillahi ta'ala, tak ada kepentingan apa-apa, betul-betul lillah. Dah betul lah tu. Malangnya syarat yang pertama itu yang husnul a'malnya tidak ada. Cerita yang disampaikan penuh dengan kekarutan. Tidak soleh, tidak benar, tidak betul, tidak mengikuti ketentuan-ketentuan syarak. Jadi talbis iblisnya di sini nih. Kalau dalam bab ibadah sebelumnya, dalam siri sebelumnya saya telah jelaskan, orang itu sudah betul amalnya, sudah menepati apa kehendak syarak, iblis masih boleh memperdayakannya melalui syarat kedua. Niat pula menjadi tidak betul. Bila amal sudah betul, niat juga kena betul, baru iblis ni tak ada ruang untuk talbis.
ibadahnya cantik, semuanya tepat syariat, tak ada yang melanggar, yang memenuhi ketentuan syarak. Tapi bila nawaitu bukan liwajhillah, bukan lillah, bukan limardatillah, sia-sia. Iblis minta yang itu. Sebaliknya, niat sudah betul, dah tak ada kepentingan duniawi, tak ada kepentingan pribadi, tak ada kepentingan kumpulan, tak ada kepentingan kelompok, tak ada kepentingan untuk apa golongan, hanya semata-mata liwajhillah. Ikhlas menasihati orang, ikhlas buat sesuatu. Tapi iblis masih juga ingin memperdayakannya. Melalui mana? Ini pula yang dibuatnya tidak betul, yang disampaikannya salah, penuh dengan kebohongan. Malangnya ia nisbahkan kepada agama. Ini tidak betul. Dahulu penasihat, dan ini banyak sekali jamasan khasnya, umpamanya ulama-ulama yang begitu prihatin, mereka tidak menyukai, kalaupun tidak sampai menghukum haram, tetapi mereka sangat selektif terhadap penyampaian hadis-hadis yang lemah. Ada yang mengharuskan dengan secara agak longgar, asal niatnya baik dan untuk keutamaan amalan, boleh, terlonggar. Hatta bab kaitan dengan hukum pun hadis dhaif boleh disampaikan. Itu terlalu longgar. Ada yang agak berhati-hati, ya, untuk fadailul a'mal tidak mengapa, boleh, sebagai keutamaan amalan. Ada yang berhati-hati, hadis dhaif, lebih-lebih maudhu', memang haram disampaikan. Kerana hadis-hadis dhaif yang sangat dhaif, lebih-lebih lagi maudhu', bukan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betapa besar dosa seseorang mengatakan sesuatu yang dia katakan daripada Nabi, yang disandarkan kepada Nabi, sedangkan Nabi tidak mengatakannya. Jangan kita katakan Nabi berkata jika Nabi tidak kata. Sebaik apapun ucapan kita, kita boleh menyampaikan sesuatu yang baik, dan kebaikan itu mungkin telah diakui oleh semua orang, tapi jika Nabi tidak mengatakannya, janganlah kata Nabi kata, hanya kerana ada kepentingan. Katalah jamaah mungkin jual sesuatu barangan, apa mungkin jual jus pria, ya, ada kilang jus pria kata manfaatnya luar biasa, telah diiktiraf karena telah dilakukan kajian yang lama. Manfaatnya tidak lagi dinafi, diakui. Ya sudahlah, gitu sajalah. Tak payah untuk melariskannya. Lalu jamaah terpaksa pinjam atau menyewalah pendakwah terkenal menjadi duta produknya. Kemudian si pendakwah terkenal pula, ya, macam mana supaya jualan ini bertambah? Ya, carilah mungkin. Kalau dia sangguplah, katalah hingga peringkat mereka hadis. Sesungguhnya Rasul SAW bersabda. Hadis ni jarang orang mengetahui, tuan-tuan. Bahkan saya pun baru menemukan semalam. Siapa yang mengamalkan minum jus pria,
maka dia akan dibebaskan daripada 101 jenis penyakit. Sebab itu bila kita mengamalkan ini, bukan semata-mata mendapat manfaat kesihatan, tapi kita menepati sunnah Nabi. Bila saya dapat hadis itu, semalam saya mimpi. Coba kita tak merasa tak agak-agak kesilapannya. Benar apa yang dipanggil asal, yakni madu, lebah. Quran sebut syifa. Benar, Nabi sebut sahih. Mana qat'i lah. Qat'i tentang khasiat madu lebah ini bagi kesihatan. Tapi janganlah sampai hanya kerana produk yang kita hasilkan ini ada 0,01 madu lebah, kemudian kita gunakan hadiran Quran itu untuk melariskan jualan. Ini bagi sudah ada penyalahgunakan. Itu belum ditambah lagi itu. Bukan itu saja tuan-tuan dan puan. Ini obat sudah dijampi oleh 10 tok guru. Di dalam setiap tablet ini sekurang-kurangnya ada percikan lidah tok guru. Sudah disembahyangkan tahajud, wah, orang pun makin, wow. Janganlah. Itu kenapa sangat kepentingannya. Misalnya kita tahu sama ada orang seperti sebenarnya tidak mengembangkan agama Islam atau tidak ingin dia melariskan jualannya. Saya tidak tahu, sebenarnya tidak faham. Hati-hati dengan talbis iblis. Lebih-lebih lagi bila hadis itu jelas-jelas hadis palsu. Walaupun saya kata ini niatnya, walaupun yang sana tu husnul ahwal, niatnya sudah baik, sudah khalis, sudah lillahi ta'ala. Tapi malangnya benda yang disampaikan tu cerita yang tak tahu asal usulnya. Dulu pernah saya nyatakan ya, saya pernah cerita dahulu ketika bab apa dulu, ibadah ke apa, bab yang ke 5 dahulu, bagian pertama. Iya, 5 bagian pertama. Saya ingat tu, jamaah tak ingat apa. Saya masih ingat, jamaah tak ingat apa. Dulu ketika masih menuntut, diajar satu kitab namanya Daqaiqul Akhbar. Kitab itu dikira lah sebagai kitab kuning lah. Tahu kitab kuning ya? Istilahnya kitab kuning ya. Ya, karena kertasnya pun kuning, memang kualiti dia paling rendah. Kena hujan, kena air sikit tu pun dah, alah, minta maaf, bahkan bukan kena air ni. Kalau katalah mungkin yang mengajar itu mungkin minta maaf gigi dah tak ada, koyak buku tu. Masuk. Jadi baca bahasa Arab kan ada ba, ada shot, ada sin, kata qala musannif, kana maqfu. Koyak buku. Kualiti dia memang sangat rendah. Saya masih ingat dalam buku tu. Sekarang mungkin kalau jamaah akan dapatkan itu, pasti ada tu. Cerita tentang fadail, keutamaan berwudu. Memanglah perintah wudu dalam Quran ada. Sahih darinya, qat'i tentunya Quran. Nabi pun demikian juga. Cara-cara wudu disebutkan oleh Quran, dijelaskan lebih lanjut oleh Nabi SAW. Bila kita nak wudu, dijelaskan pula apa, semua ada.
Tapi dia sebut fadilat. Masya Allah ceritanya. Diceritakan dalam kitab tadi, Daqiqul Akhbar, siapa yang berwudu bila ia basuh muka, air basuh muka, air dengan air, setiap tetes titik air yang jatuh daripada muka ini, setiap satu tetes jatuh, menjadi 70 malaikat. Setiap berapa titik kalau kita basuh muka? Setiap satu tetes air jadi 70 malaikat. Setiap orang malaikat daripada 70 tadi ada 70 muka. Likulli malakin sab'una wajhan. Tiap-tiap seorang malaikat 70 muka. Setiap muka pula likulli wajhin ada 70 mulut. Dan setiap mulutnya ada 70 lidah. Dan setiap lidah pula memohonkan keampunan sebanyak 70 kali bagi orang yang diharapkan. Setiap tetes 70. Yang berapa titik kalau basuh muka ya? Banyak tu ya. Banyak. 70 malaikat. Setiap seorang malaikat 70 muka. Setiap satu muka ada 70 mulut. Setiap satu mulut ada 70 lidah. Dan setiap lidah tadi semua istighfar untuk. Tengok tuan-tuan, tak mulia macam mana orang yang berwudu. Sebab itu jangan malas-malas berwudu. Berwudu aja terbayang, 70. Masa belajar itu ada pelajar yang beranilah, saya sangat berani. Ya, masa itu saya hanya mendengar sebetulnya. Saya tak tahu bahasa Arab. Hanya orang tua saya, ayah saya hantar ke pondok sementara cuti sekolah. Dipanggil pondok Ramadan. So, bila bulan Ramadan, sekolah ni cuti selama 1 bulan lebih. Jadi mungkin orang tua fikir daripada duduk rumah main-main aja, hantarlah ke pondok. Sekurangnya dengar orang mengaji walaupun tak mengaji. Dengar orang bersarah walaupun tak bersarah. Dengar, ya okeylah. Jadi yang murid yang lama itu ya pandailah buka sendiri, saya hanya dengar. Ada murid yang dalam tanya. Tanya Ustaz. Ya, silakan tanya. Kalaulah setiap tetes air menjadi 70 malaikat, setiap malaikat 70 muka, setiap muka ada 70 muka, setiap mulut ada 70. Mana merupa malaikat ni hodoh. Marah Ustaz. Marah tu. Kamu jangan mempertikaikan benda-benda yang gaib. Kita wajib percaya pada perkara-perkara yang gaib. Termasuk rukun iman ialah percaya pada malaikat. Jadi jangan mempertikaikan. Ya, apalagi yang kita tanya tu takutlah ustaznya kata begitu. Tapi rupa-rupanya memang tak ada pun dah hadis yang seperti itu. Si pengarang kitab atau si penyampainya, saya yakin niatnya mesti ikhlas lillahi ta'ala. Takkan belajar di sekolah agama di pondok tidak ikhlas. Khusuk-khusuk belakang ikhlas. Niat dia ikhlas lillahi ta'ala, nak suruh murid-muridnya rajinlah sentiasa dawamut taharah, dawamul wudu, sentiasa dalam keadaan suci. Dalam keadaan suci bagus niat dia. Tapi masalahnya kan cerita yang direka-reka inilah. Di situ talbis dia. Susah kadang-kadang orang nak merasa bersalah dalam perkara seperti ini. Main cerita je. Dulu ada trend begitu di TV. Sekarang dah kurang. Cerita yang entah dari mana asal usulnya. Ya, kalaulah cerita itu benar, tidak mengapa, bahkan memang disuruh pun. Bahkan disuruh untuk memberikan pengajaran. Asim bin Bahdalah, beliau berkata,
kunna na'ti Aba Abdurrahman As-Sulami. Suatu hari aku pernah datang menemui Abdurrahman As-Sulami. Wa nahnu gulmatul aifa fayaqul la tujalisul qassas. Pesan daripada Abdurrahman As-Sulami kepada aku, katanya, banyak pesanan, banyak nasihatnya. Satu di antaranya, la tujalisul qassas. Kamu jangan duduk di majlis tukang-tukang karut. Kamu jangan berada di majlis cerita, orang suka menyampaikan cerita-cerita tak betul. Nah, sekarang begini, kalau orang menyampaikan cerita tak betul, sedang niatnya ikhlas kerana nak menarik orang supaya dekat kepada Islam, itu pun kita tak boleh mendengar. Macam mana kalau kita mendengar cerita karut yang tak ada kena mengenai Islam? Luar lagi karut bin marut. Ya, tak boleh. Ibnu Majah sebagai perawi hadis, di dalam kitabnya dengan sanad hasan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kata Abdullah bin Umar, lam yakunil qasas fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala zaman Abi Bakrin wala zaman Umar. Tidak pernah berlaku, tidak pernah ada juru-juru cerita ini, tukang-tukang cerita ini pada zaman Rasulullah, tak ada. Demikian juga pada zaman Abu Bakar, demikian juga pada zaman Umar. Maksud cerita ini itulah cerita-cerita yang disandarkan kepada agama, yang hakikatnya bukan daripada agama, walaupun niatnya baik untuk menarik orang. Ini tidak. Kata Ibnu Majah dalam riwayat dengan sanad hasan, dengan sanad hasan. Ibrahim An-Nakhai, seorang salafus salih juga, man jalasa liyajli ilai fala tajlisu ilai. Sesiapa yang ingin duduk bergabung dengan qusas, orang-orang yang banyak menyampaikan cita-cita betul ini, ya kamu la tujalisu ilai, jangan kamu ikut. Maksudnya bila ada orang mengajak kamu dan menghadirkan diri di majlis khusus ini, kamu jangan pergi. Kamu jangan pergi. Sebab saya ulangi lagi sekali, ketika kita bicara bab yang sebelumnya dahulu, bab yang kelima bagi yang pertama, talbis ulama terhadap maksudnya dalam golongan Sufiyun sebelumnya, yang kita telah pelajari golongan Sufiyun sebelumnya, bukan sekadar hasilnya, bukan dengan kesannya yang diutamakan, tapi juga bagaimana cara kita mendapatkannya. Contoh tempoh hari saya katakan, banyak Sufiyun, orang-orang Sufi yang merasa tenang dan tentram dengan amalan-amalan yang mereka lakukan, walaupun apa yang diamalkan ini bercanggah dengan agama. Tidak semua salah, tapi kadang-kadang diingatkan, apa yang awak lakukan ini tidak betul. Agama tak suruh begini. Mana ada ajaran Islam seperti ini? Kamu tak tahu, dulu saya jahat, tapi setelah saya masuk kumpulan ini, saya tenang, saya jadi orang baik. Di mana salahnya apa yang kami lakukan? Sedangkan apa yang kami lakukan inilah yang mengubah saya daripada tak baik jadi baik. Dulu saya tak baik, sekarang saya baik. Dulu saya tak tenang, sekarang saya tentram. Dulu sekarang saya gelisah, sekarang saya tumakninah. Dulu saya risau, sekarang saya mutmainnah. Maknanya benda ini baik. Macam mana awak baik? Ya, sebab boleh mengubah saya jadi baik. Saya jadi tenang, jadi sentram. Bukan masalah tenangnya itu zaman sekarang yang menjadi penentu baik atau tidaknya. Cara untuk mendapatkannya mesti betul. Kalau maklumat yang penting, cara tidak kisah. Saya yakin orang yang mendakwah telah tenang tadi kerana telah join dengan satu kumpulan. Saya ingat
tahap ketenangannya belum seberapa dibanding dengan Sami Buddha. Sami Buddha lagi tenang-tenang. Kemana-mana tak nak pakai kereta. Tanya dia, apa tu wanita nak pakai kereta? Oh, saya konah. Bagaimana nanti tuan bila lapar kemudian? Oh, sabar. Tuan tak ingin naik kapal terbang? Oh, tidak. Itu terlalu mewah. Mereka tenang. Apalagi masa berjalan pun tenang. Lebih-lebih lagi bila dia sedang wirid. Wiridnya pun bukan ketenangan. Sebab banyak gunah kan. Om Satyam. Tenang dia. Masalahnya adakah hanya karena tenang? Ya betul, belum tentu. Jadi itulah Islam tu. Takut nanti ya, solat diperintahkan oleh Allah, tujuannya satu di antaranya tanha'il fahsya wal munkar, mencegah fahsya dan munkar. Lalu ada orang yang merasa dah tak fahsyah, dah tak munkar, kemudian tak solat. Macam mana? Yalah, bukankah tujuannya ini? Saya ini dah fahsyah tak reti, munkar pun tak reti, lalu buat apa saya solat? Orang yang solat tu orang yang belum mencapai maqam. Wah, maqam dia baru maqam apa tu? Apa namanya? Awam. Bila dah sampai maqam tertentu, solat tu dah, ya, terserah dia lah. Mau solat silakan, tidak pun tidak, sebab dah mendapatkan. Tu. Sebab itu pengikutnya pun kadang membelanya pula. Macam mana awak berguru dengan dia, kan dia itu tak solat. Awak nampak tak solat, tapi beliau ini solat sebelum solat. Bahasa dia tu. Mana awak faham? Awak belajar belum tinggi. Beliau itu nampak aja tak solat, tapi hakikatnya sudah solat sebelum solat. Jadi awak masih juga yakin belajar dengan orang seperti ini, walaupun bulan Ramadan dia tak puasa. Jangan tuduh dia tak puasa. Nampak zahirnya saja dia makan, hakikatnya tak makan. Berbeza dengan kamu. Kamu nak zahirnya tak makan, tapi hakikatnya makan. Makom lain, jangan cepat. Jadi awak yakin, saya yakin memang ini orang yang dipilih oleh Tuhan. Walaupun zahirnya tak solat, tak puasa, tak ini. Walaupun jarang nampak di rumah Allah, lebih banyak berada di kelab malam. Nampak saja berada di kelab malam. Nampak. Kamu jangan fikir ketika kamu nampak di kelab malam, hakikatnya dia jadi imam di masjid kucing. Masjid kucing jauh je. Tengok bagaimana punyalah sesat lah hai. Ya iblis, tepuk tangan lah. Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling kenal Allah. Hamba Allah, manusia yang paling dekat dengan Allah adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling kenal Allah adalah Rasulullah. Yang paling apalah. Nabi ni paling atas lah. Paling dekat pun. Itu pun jangankan sembahyang fardu sembahyang sunat pun Nabi lakukan hingga kakinya. Jangankan puasa Ramadan, puasa sunat pun Nabi rajin. Macam mana? Takkan dia lebih daripada Nabi? Takkan dia akan kata, yalah Nabi Muhammad tu belum sampai taraf. Ni belum sampai taraf. Ini sebab itu Nabi masih puasa. Tapi kalau dah tahu sebenarnya hakikat puasa, tak perlu lapar dan dahaga.
Kalau dah tahu di mana duduknya solat, dia dah tak perlu solat. Nabi tu mungkin belum. Siapa agak-agak yang pernah punya fikiran seperti ini? Sebenarnya bukan ada di kalangan umat Islam saja, jemaah sekalian. Ini adalah satu pemikiran yang sudah cukup lama yang cetuskan oleh penyesat kaum Bani Israel pada zaman Musa alaihissalam, namanya Samiri. Kenapa saya kata begitu? Coba lihat ayatnya. Lihat ayatnya, firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Taha ayat 88. Pemikiran kata ialah solat itu bagi orang yang belum faham. Bila dah sampai dah faham betul, tak payah solat pun. Baca Quran tu ialah yang baru masuk Islam. Bila dah betul-betul tahu akan ruh Islam, sampai tidur pun sebenarnya dia sedang wirid. Tidur sedang wirid. Dia sedang tidur, walaupun tidur dia sedang zikir. Itu bukan zikir, itu mengigau namanya. Surah Taha ayat 88, tengok. Ini kisahnya agak panjang berkaitan dengan Samiri ini. Ingat Nabi Musa AS dipanggil oleh Allah ke Tur Sina untuk mendapatkan wahyu. Dan Musa pergi ke Tur Sina ini sebelum tiba masa. Jadi kira awal lah. Musa datang terlalu awal. Ya, biasalah. Mungkin karena rindunya, karena seronoknya Allah panggil, belum tiba masanya, dah sampai. Walhal Nabi Musa bertanggungjawab sepenuhnya menjaga kemurnian akidah kaumnya. Dia tinggalkan ketika Nabi Musa belum memastikan akidah kaumnya ini selamat sepeninggalannya. Di kalangan kaum Nabi Musa ada seorang bernama Samiri. Ini sangat jahat. Menunggu-nunggu peluang. Lama sungguh. Menunggu mencari peluang seperti ini, kesempatan seperti ini. Ketika Musa pergi itulah dia menyesatkan kaum Musa, Bani Israel. Yakni suruhnya Bani Israel untuk menyerahkan semua perhiasannya, dilebur, kemudian dibuat patung anak lembu. Sama ada karena kepintarannya, yang pasti karena kepintarannya bermain sihir, patung anak lembu itu boleh mengeluarkan suara, boleh bersuara, walaupun suaranya satu jenis saja, hanya bukan gitu aja lah. Tak ada macam betul-betul lembu, tak ada. Atau mungkin karena kepintarannya mereka bentuk, jadi mulutnya yang terbuka, kemudian ada ruang ke belakang ada lubang, dan bila dihadapkan ke arah angin berembus, keluar macam seruling lah. Wallahu a'lam. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Samiri pun telah mengeluarkan daripada leburan barang-barang kemas itu menjadi anak lembu jasadan yang bertubuh badan. Jadi maknanya bukan gambar tapi patung. Lahu khuwar, ada suara. Khuwar itu suara lembu. Apa namanya? Kalau ayam berkokok, burung berkicau, kambing mengembik, lembu mengkhuar. Lembu mengkhuar. Khuar tu lembu tu, suara lembu. Kambing mengembik, burung berkicau, ayam kokok, lembu khuar. Apalagi karena patung lembu tadi boleh mengeluarkan suara, faqalu. Tengok, kaum Nabi Musa yang disarikan oleh As-Samiri begitu percaya, yakin, hadza ilahukum, inilah Tuhan kamu,
Wa ilahu Musa, dan ini jugalah sebenarnya Tuhan Musa. Fanasiyah, tapi Musa tak sedar. Musa mesti tercari-cari Tuhannya di Tursina. Wah, Tuhannya di sini. Maksudnya apa? Ya, mereka fikir Nabi Musa ini masih tercari-cari Tuhan. Makamnya masih rendah, karena masih perlu mencari-cari Tuhannya. Walhal Tuhannya berada di hadapannya. Mereka merasa Tuhan telah berada di hadapannya, di sisinya. Tak perlulah bersusah payah pergi ke sana kemari. Berjalan bukan dalam jarak yang dekat. Mafhumnya boleh kita read dengan apa yang saya sampaikan tadi. Mempengaruhi pemikiran setengah orang Islam yang sesat. Kalau seseorang itu sudah telah mencapai matlamat, tujuan sebagaimana yang disarankan, ya cara itu sudah tidak penting lagi. Bila sudah mencapai, mendapatkan ketenangan jiwa, ketentraman rohani, ya puasa, zikir, solat itu sudah tidak. Itu salah itu. Ya. Itu salah. Sebab tadi nyatakan amalan diterima bukan sekadar niatnya kena ikhlas, tapi caranya mesti betul. Husnul a'mal. Husnul a'mal. Menepati yang disampaikan oleh Nabi. Jadi untuk mengetahui kesilapannya cukup mudah. Kerana umat Islam ini yang menjadi ikutan dan teladan uswah adalah Rasulullah SAW. Betulkah Nabi ini sudah tidak salat karena Nabi sudah berada di makom yang paling tinggi? Betulkah Nabi ini sudah tidak menjalankan syariat karena Nabi ini orang yang paling dekat dengan Tuhannya? Rupanya tidak. Justru ketika sahabat lain tidak buat satu-satu ibadah karena ianya hanya sunat, Nabi malah bersungguh-sungguh melakukannya. Ibadah Nabi yang paling hebat di kalangan sahabat-sahabatnya, walaupun Nabi pernah di-mi'rajkan hingga Sidratul Muntaha. Apa akan berlaku jika sekiranya kita pernah mi'raj? Balik agak-agak macam mana orangnya kita? Agak-agaklah kalau orang seperti kita pernah di-mi'rajkan, balik dari mi'raj macam mana agak-agak hidup kita? Masih mau terus berkebun? Masih mau meneruskan buat rumah yang belum siap? Baru mi'raj ni di Sidratul Muntaha. Saya ingat waktu tengah buat rumah yang tak siap pun malah nak sembung. Buat apa dah pernah tengok surga? Makom dah sangat dekat dengan Allah, takkan masih nak perlu jual pisang? Tapi tidak begitu yang diajar oleh Nabi. Sungguh pun Nabi pernah dimi'rajkan hingga makom yang paling tinggi atau paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Diperlihatkan surga dan neraka serta penghuninya. Masa depan umat manusia di akhirat. Nabi balik ke bumi, ke Makkah, hijrah ke Madinah, tengok gaya hidup dia. Luar biasa. Orang lain tak buat, Nabi buat. Jahit kasutnya sendiri yang terputus. Yang lain tak ada, beli ya. Kita beli ya. Tak ada makanan, Nabi puasa. Bila ada makan lebih, Nabi berikan. Ada saudara sakit, Nabi rawati. Nabi sendiri sakit, biasa. Bahkan Nabi juga tercedera dalam peperangan Uhud. Pelik bunyinya. Walhal Nabi SAW pernah mi'raj berada di tempat yang sangat tinggi. Kenapa tak pasrah ya? Kenapa seolah-olah dunia masih ada nilainya dalam pandangan Nabi? Sedangkan Nabi baru balik daripada mi'raj. Apalagi baginda telah mendapat jaminan ahli surga. Buat apalah penat-penat. Kena jual beli barang di pasar. Kadang-kadang rugi, kadang-kadang untung. Pernah tak cukup untuk belanja keluarganya, sehingga terpaksa berhutang. Itu pun pada Yahudi. Ini kan pelik bunyi dia. Ya, karena Nabi mengajar kita ni hidup yang boleh diteladani. Hidup di dunia, ya seperti lainlah di surga ya mas sekalian. Jangan kita masih hidup di dunia, tapi kita ingin bergaya
gaya hidup di surga. Tak boleh. Kena buat sebagaimana yang Nabi contohkan. Contohkan. Ali bin Abi Talib. Marra Ali bin Abi Talib birajulin yaqus. Ali pernah berjalan dan melewati seorang yang sedang menyampaikan cerita. Cerita itu. Apa kata Ali? Faqal, "Arafta an-nasih wal mansukh?" Saudara tahu tak dalam Al-Quran ni ilmu ada nasih, ada mansukh, ada ayat ni dimasukkan, ada ini menjelaskan begini, ayat itu begini. Maksudnya Ali tegur orang ni, saudara tahu tak tentang firman Allah Subhanahu wa taala dan apa yang dimasukkan oleh firman Allah? Qala la. Tidak Ali, aku tidak tahu apa-apa tentang Al-Quran. Dia kata, ahlakta. Kalau itu anda telah binasa dan anda telah membinasakan orang. Apa artinya? Orang ini rajin bercerita, menyampaikan agama dengan penuh dengan cerita. Setelah ditanya oleh Ali, awak tahu tak Al-Quran ini, firman Allah, kandungan dia? Kalau dalam bahasa kita, maksud firman Allah, kendala dalam Quran. Orang itu jawab, tak tahu ya Ali. Kalau itu anda binasa dan anda telah membinasakan orang. Kenapa? Orang ini lebih banyak menghabiskan masa dan umurnya untuk mencari cerita dan cerita, sementara Al-Quran sebagai wahyu Allah itu Ali kata, anda binasa dan anda telah membinasakan orang. Sebab ialah bagaimana bila apa rujukan yang utama itu pun diabaikan, tidak diketahui, tapi dia lebih mencari cita-cita yang lainnya. Ali cukup marah. Demikian juga Ibnu Abbas juga marah bila melihat orang yang seperti ini. Dan banyak lagi jam sekalian. Abdullah bin Umar pernah kata, "Ana kana yakhruju minal masjid." Abdullah bin Umar pernah keluar daripada masjid, "Ma akhrajani illa al-qussas, walaula hum ma kharajtu." Abdullah bin Umar pernah duduk dalam masjid. Tiba-tiba Ibnu Umar keluar daripada masjid kumpulan orang ramai tadi. Ada orang tanya, "Wahai Abdullah bin Umar, kenapa tuan keluar daripada masjid meninggalkan majlis itu?" Apa kata Abdullah bin Umar? "Ma akhrajani illal qussas." Tidak ada yang menyebabkan aku keluar melainkan si tukang-tukang karut dalam masjid itu. Laulahum ma kharajtu. Kalaulah bukan karena mereka, aku tidak tinggalkan majlis itu. Kan duduklah masjid, duduk yang sangat mulia, masjid tempat yang mulia. Masa untuk duduk di dalam masjid, masa yang sangat mulia. Tapi Ibnu Umar meninggalkannya hanya karena tak nak mendengar cita-cita karut yang disampaikannya. Tengok bagaimana hati-hatinya. Jadi kalau kita ikutlah ajaran-ajaran salafus soleh jamaah sekalian, nampaknya kita akan banyak. Nanti ada majlis mungkin apa ke ramai balik, kena balik. Forum perdana dah dengan makan minum, tengok dah cerita balik. Subhanallah. Ya, memang begitulah agama. Agama terlalu suci. Agama sebenarnya sudah tercukup kuat sehingga tidak perlu meyakinkan orang akan kebenaran agama dengan cita-cita yang tidak punya dasar dan tidak punya asas. Ya, ini lebih-lebih lagi biasanya itulah hadis-hadis maudhu, tolong yang disampaikan. Hadis yang dhaif yang tak ada la aslalah, tolong. Dahulu perasaan sekarang sudah kurang, tapi masih ada. Masuk bulan Ramadan keluar, masuk bulan Rajab keluar, masuk bulan Sa'ban keluar. Masuk bulan Ramadan, siapa yang sembahyang tarawih hari pertama, ganjarannya apa ganjarannya? Tarawih hari pertama, malam pertama. Sekian. Sembahyang tarawih hari malam kedua, sekian. Ketiga sekian. Di sana itu letak kat papan iklan. Orang pun malam ini berapa ya? Malam 10 apa ganjaran dia? Nah, tak nak 10. Saya ingat saya pergi yang ke-12 tu. Malam 12 saya pergi. Itu karut jemaah sekalian. Cita-cita seperti karut. Malam sekian dapat, tidak ada dasar sama sekali.
Janganlah hanya karena kita niat kita baik, nak menggalakkan orang rajin tarawih. Tapi kan dah banyak hadis-hadis yang sahih, tanpa perlu mereka-reka cerita dan disadarkan kepada agama. Saya katanya agama Islam cukup kuat, cukup kebenarannya, sehingga tidak perlu kita meyakinkan orang bagi kebenarannya dengan menokok tambah cerita-cerita yang tidak benar. Benda yang benar sudah pasti akan diterima oleh orang. Banyak hadis-hadis sahih tentang Ramadan, banyak hadis-hadis sahih tentang Sa'ban, tentang Rajab. Kenapa yang disampaikan banyak hadis tentang masjid, tentang pernikahan? Ada dia kata bila orang ni pengantin baru, ada syarat-syarat dia nak masuk rumah kena basuh kaki ke apa ni dengan ni, ada syarat-syarat dia supaya tolong hibahkan. Sekelip mata kita pun tekan aja, forward to forward. Tak boleh kisah-kisah seperti itu tidak. Jangan disampaikan. Itu talbis iblis terhadap akadibul qasas, orang-orang yang banyak menyampaikan agama berdasarkan kisah-kisah yang tidak ada dasar dan tidak ada alasannya. Jadi iblis cukup menyukai orang-orang seperti ini. Biasanya, tadilah kita ulangi sekali, seperti mana kata Ibnu Jauzi, beliau bukan mempertikaikan niatnya. Niat insya-Allah ya kita husnudzon aja lah, niatnya baik. Kemudian jemaah pernah mendengar kisah, memanglah Nabi pun pernah bersabda ya jemaah sekalian, lau yambagil mar'u ayasjuda li ahadin, kalaulah seseorang itu boleh sujud kepada orang yang lain, kan la amartun nisa, niscaya aku akan perintahkan istri ayastasjuda li zaujiha, sujud pada suaminya. Itu pun kalaulah boleh. Tapi nasib baik orang tak boleh sujud. Kalau boleh, jadi kita pun yang ke wanita nasib baik tak boleh. Ya, hadis itu betul. Tapi maksudnya, dan banyak hadis-hadis yang lain nak tunjuk bahwa hak suami terhadap istri itu sangat besar. Kenapa hak suami terhadap istri sangat besar? Ya, karena kewajipan suami terhadap istrinya pun sangat besar. Seberapa besar kewajipan suami terhadap istri sama dengan hak dia. Kalau hak besar, kewajipan pun besar. Tidak mungkin Allah bagi hak pada seorang hambanya sebanyak itu tanpa diimbangi dengan tanggungjawab yang sama. Jadi, kalau hak suami besar karena tanggungjawabnya besar. Tanggungjawab suami yang besar itu adalah hak istri. Kalau itu istri pun punya hak yang besar. Sebab apa? Sebab suami pun punya kewajipan yang besar. Tapi, ya itulah. Bila kita cerita hak dan kewajipan, mesti seimbang. Tapi, tak cukup dengan hadis-hadis yang sahih seperti itu. Tak cukup dengan hak suami apa, hak istri apa. Berdasarkan hadis sahih. Ditambah, tengok tuan-tuan, dahulu pada zaman Nabi ada seorang muslimah yang salihah. Dia ibarat bidadari dalam rumah tangganya. Dia adalah penyeri di dapurnya. Dan macam-macam lah. Ibarat putri turun dari kayangan. Jadi dia masak, menunggu suaminya balik rumah. Setelah masakan dihidangkan siap di meja, menunggu suaminya depan pintu sambil membawa rutan. Dipersilakan suaminya untuk menikmati
hidangan yang dihidangkan. Jika sekiranya suaminya tak puas karena makanannya tak sedap, dan istri inginkan keridhaan suaminya, maka istri dengan senang hati, dengan rela hati, serahkan narutan tadi pada suaminya untuk nak tunjuk bagaimana solihahnya si istri tadi. Cerita itu tak betul ya mas sekalian. Itu bukan kesalihan si istri, itu bukan ketololannya. Mana agama suruh seperti itu? Bukankah dalam hadis yang sahih adalah suami sabar terhadap kekurangan istrinya? Bila istri kamu ada kekurangan, Nabi kata jangan kamu benci dia, sebab boleh jadi kamu akan menyukai kelebihannya. Tiba-tiba hanya masak tak sedap pun, abang sebagai belasan, balon lah ini. Itu coba kamu tak makan, iyalah saya salah. Rela anda bila punya anda mempunyai seorang anak gadis nak dinikahi oleh seseorang lelaki, dan kemudian lelaki tadi beri hak seperti oleh agama, sedangkan anak gadis kita ini jangankan masak tom yum, goreng telur pun tak tahu. Ya namanya kita sebagai orang tu hanya nak menyerahkan, nah ni dek tolong ya anak saya untuk dera hari-hari. Habis buat teh pun tak sedap, buat apa namanya teh tarik 3 layer pun. Apa 3 layer Haji? Saya ingat teh 3 layer dia pertama sekali lah saya dengar dulu. Lama sungguh. Saya ingat masa itu saya belum kahwin tu, masih bujang. Ni Ismail Ismail kan? Lama kan yang dekat IBF yang lorong tu, dekat apa Triwes tu. Sanggup malam-malam pergi situ. Masa itu saya duduk di Damansara Jaya. Malam pukul 11 malam. Cari apa? Teh 3 layer. Apa ke benda 3 layer? Saya ingat teh itu diletakkan dalam rak 1, 2, 3 juta. Coba kalau itu tidak betul, janganlah mereka cerita. Kesalehan isteri bukan di situ, kesalehan isteri pada Nabi. Ya, bila kamu suruh dia patuh. Bila kamu pandang menyenangkan hatimu. Bila kamu tak ada, menjaga harga dirinya dan harga diri kamu. Hadis yang lain kata idza salatil mar'atu khamsaha, bila seorang perempuan telah solat 5 waktunya, wa shamat sahraha, dan telah berpuasa bulan Ramadannya, wa hafizat farjaha, dan telah memelihara harga dirinya, wa hafizat mala zauja idza ghaba, dan menjaga memelihara harta suaminya ketika tiada, qilalaha, dikatakan kepada si istri itu, si perempuan tadi, udkhulil jannah min ayyi babin syi'ti, masuklah anda dalam surga dari pintu mana yang anda tengok. Istri untuk masuk surga tu puasa. Ya, hadis sahih. Bukan untuk masuk ke kena dera. Bayangkan kalau istri tu tak pandai masak je masak. Tukar kulit dalam sebulan. Memang operation kulit lah. Dan bagaimana perasaan pak mertua atau si wali yang anakku ni, aku nak larang tak boleh sebab suami ada hak untuk balun dia. Manalah ada kisah sampai begitu sekali. Tunggu pula tu hari-hari kerja istrinya, masak, setelah siapkan masak, tunggu suaminya depan pintu sampai pegang rutan tu. Silakan bang, rasa dulu. Ini isteri pasangan hidup ke atau hamba saya? Hamba saya pun saya ingat tidak ada dalam Islam. Seorang majikan, seorang tuan pun tidak boleh memukul hamba sahayanya. Memakinya pun tidak dibenarkan. Ada seorang pada bulan Ramadan sedang puasa, dia memaki-maki hamba sahayanya. Nabi dengar, Nabi panggil dia. Quli asrabi, puan makan aja lah. Makanlah puan, makan. Ya Rasulullah, ini saimah. Rasul, aku puasa. Makan aja lah. Aku puasa. Yalah bulan Ramadan dia puasalah.
Nabi terus suruh dia puasa, makan. Perempuan tadi menjawab, masih jawab bertegas dia kata puasa. Nabi malah sebenarnya bagi tahu, macam manalah kamu berpuasa, baru saja kamu memaki-maki hamba saya kamu. Tengok, hamba saya pun tidak boleh dimaki-maki, dan memaki-maki hamba saya, Nabi kata puasa aja lah. Apa namanya? Berbuka aja. Agak-agaklah kalau baginda Nabi SAW masih hidup sekarang, ramai yang baru pukul 8 pagi buka aja lah, cik, ada lagi tu makanan. Saya puasa ya Rasul, habis kan satu semalam tak habis. Mungkin habis dah mulut pergi sana mulut. Tu hamba saya tu dimaki oleh tuannya. Wal hamba saya boleh dijual belikan. Boleh dijual belikan, boleh diberikan, boleh dihadiahkan, boleh. Bila lari pun hukumnya dosa. Itu pun tidak boleh dimaki. Tak adalah hamba saya, kerana kamu sebagai hamba saya dimiliki, kamu mesti sentiasa menyediakan palang pintu. Bila Tuhan kamu rasa tak puas hati, kamu mesti bersedia di. Subhanallah, itu janganlah mencemar agama Islam seperti itu. Menakutkan orang, sangat-sangat menakutkan. Walaupun dalam Islam suami dibenarkan memukul isteri dalam Al-Quran, itu kan peringkat yang terakhir. Itu pun jika nak memukul juga, Nabi menyatakan, kalaulah jika sekiranya aku terpaksa memukul istriku karena gini ni, la darabtuhu bisiwak, niscaya aku akan pukul dia dengan kayu siwak tu ini. Kayu siwak tahu ya? Berapa panjangnya? 10 inci. 10. Ya, betul lah. Tak sampai lah dalam, ya okey lah, dalam 20 cm lah. Kan? Besarnya, saiznya kecil kan, jarinya. Nabi kata, kalaulah aku terpaksa pukul isteri aku, niscaya aku akan pukul mereka dengan tali siwak aku. Sebab pukul tu bukan untuk pukul mau. Untuk mukul tadi, nak memberikan mesej kepada si isteri yang degil tadi, bahawa suaminya serius. Itu aja. Sebab itu kalau pukul pun, bukan, mana palang pintu, mana. Itu yang dibenarkan tu, Quran dan Nabi menjelaskan. Kalau pukul pun hingga ini tidak. Tak ada kena-mengena dengan isteri tadi neraka. Hanya dia bila ternyata masakan dia tidak sukai oleh suami. Masakan tadi suaminya tak suka pedas, dia terlalu pedas. Sebab sebagian suaminya suka masakan yang pahit umpamanya. Dia diabetes kan, dia masukkan pahit-pahit aja. Tiba-tiba macam mana panas suka. Habis nah baginya palang pintu. Allahu Akbar. Di manalah cerita seperti itu, janganlah di ini ya mas sekalian, jangan. Bahkan ramai muhadis yang masih, sehingga sekarang pun saya tak begitu berani menyampaikan. Kalau sampaikan pun saya jelaskan apa kedudukan hadisnya, tentang konon seorang istri yang dipesan oleh suaminya, hendaklah kamu tinggal di rumah selagi saya belum balik. Ketika suaminya keluar belum balik, ada orang bagi tahu, "Cik, ayah encik sakit." Encik tak pergi tengok ayah. Perempuan tadi bingung, macam mana nak pergi rumah ayahnya yang sakit. Sedangkan suaminya berpesan, jangan keluar rumah sebelum balik kan. Perempuan tadi terus utus utusan pada Nabi, tanya kepada Nabi. Sebelum tanya kepada Nabi, Nabi jawab, "Atik zaujah," supaya dia taati sajalah suaminya, tak pergi. Datang kali kedua utusannya, "Cik, yang cik sudah nazar, sudah makin bingung, nak pergi tak boleh." Tanya Nabi lagi, Nabi bagi nasihat, patuhlah suami tak bagi keluar, jangan keluar. Tunggu lagi. Datang utusan kali yang ketiga, "Cik, ayah cik
meninggal. Lagi bingung. Nak pergi tak boleh. Jumpa Nabi, Nabi kata, utusan pada Nabi, Nabi jawab, jangan pergi. Sampai akhirnya, ayahnya tadi kebumikan. Barulah suaminya balik. Lepas itu ada orang beritahu bahawa dengan sebab ketaatanmu kepada suami kamu, dosa ayah kamu sebenarnya hadis. Jadi jamaah sekalian, melalui jalur manapun, melalui sanad manapun, tidak ada yang sahih. Jamaah boleh lihat dalam kitab hadis, dalam kitab takhrij, tidak ada sebenarnya melalui jalan manapun yang sahih. Semuanya dhaif. Artinya bila dhaif, taklah sampai setakat itu. Insya-Allah, jika suami kata jangan ke mana-mana ya, sebelum saya balik kata. Kalau ada suami kita kata begitu, ya saya fikirlah jika umpamanya ayah kita meninggal, saudara kita meninggal, jaraknya pun agak-agak, masa itu jarak antara orang ini dengan perempuan agak-agak pada zaman Nabi. Berapa kilometer? Perlu tempah Asia ke agaknya? Masa itu. Sangat dekat je masa Madinah ni, alai boleh dikira. Kan? Jadi katalah dekat seperti itu, dan sekarang katalah perempuan terus pergi, insya-Allah tidak dikiralah menderhaka pada suami. InsyaAllah tidak dikira. Lagi pula, insyaAllah suaminya pun tidak marahlah kalau dia pergi tengok ayahnya yang meninggal, yang sakit, yang... Kalau suami kata, derhaka ya, kata canggung. Bukankah bila suami melarang istrinya menyambung silaturahim dengan keluarganya, larangan suami tidak wajib dipatuhi? Bukankah ketaatan pada makhluk ini bersyarat? Bukankah kuasa suami bukan mutlak? Jadi jangan fikir suami boleh bersuara hati, aku tak suka awak jumpa mak awak. Dengar, mau berapa kali cakap. Suami pun sudah mulai, suaranya tak buka mulut. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq, kan? Tidak ada ketaatan pada makhluk dalam perkara-perkara yang menderhaka pada Khaliq, sang pencipta. Jadi insya-Allah suaminya tidak dikira derhaka, dan untuk ukuran suami sekarang lah, untuk kebanyakan sekarang, insya-Allah iyalah tak apa ya kamu derhaka. Sampai begitu sekali. Tengok ayah yang sakit pun tak boleh karena suami. Benar hadis itu ada, tapi dari segi takhrij, maksudnya tahqiq dan takhrij, tidak ada satu pun jalan ini. Ada banyak, ada 4 kalau tidak salah. 4 sanad dia, tapi tidak ada satu pun yang sahih. Bahkan ada yang sangat lemah sekali. Jadi saya fikir tidak haruslah dijadikan dalil untuk memberikan dorongan kepada istri supaya menjadi istri yang solihah. Masih banyak hadis-hadis yang sahih yang lain sebagai dalil menggalakkan pada istri untuk jadi istri yang solihah. Mana tidak perlulah menyampaikan cita-cita yang begitulah. Kenapa yang sahih ada begitulah. Kenapa tadi? Lagi pula bila kita bicara tentang hak suami, ya jangan lupalah pada masa yang sama ceritakan juga hak isteri. Kalau kita cerita tentang kewajipan isteri pada suami, pada masa yang sama hendaklah juga diceritakan kewajipan suaminya pada istrinya. Sebab Islam ni adil je mas sekalian. Bentuk kewajipan mungkin berbeza, bentuknya mungkin berbeza, tapi hakikatnya sama. Ya, bentuk kewajipan suami itu apa bentuknya berbeza dengan kewajipan istrinya. Cara mudahnya, kewajiban suami lebih banyak di luar rumah, kewajiban istri lebih banyak di dalam rumah. Jadi karena bila istri berada di rumah, memang itulah kewajipannya, memang itulah kerjanya. Malangnya kita sudah salah faham, sudah terlalu lama. Bila ditanya, awak dah tak kerja lagi kan? Kak awak dulu belajar tinggi-tinggi. Mereka mana? Ada, saya tak ada kerja, saya tak kerja, saya suruh di rumah je. Dia ingat suruh rumah itu bukan kerja, itu masalahnya. Bila sebut kerja ya mesti duduk di luar, mesti hari-hari keluar, balik keluar, mesti ada office, mesti ada bila duduk rumah, bila jadi rumah dia kata tak kerja. Itulah memang kerja dia. Kita ni sudah terlalu lama melihat kerja rumah ni bukan kerja ya.
Macam mana budak dengan kerja sedangkan mereka ada hak untuk mendapatkan upah? Bukankah ketika suami mencari harta di luar rumah, apa yang diperoleh itu ialah juga bagi istrinya. Istrinya bukan sekadar mendapatkan hak nafkah, tapi kan juga mendapat apa yang dipanggil dalam bahasa Melayu harta sempencar. Apa kita fikir isteri yang masak di rumah itu tak berhak dapat upah? Quran bagi tahu dapat upah apa? Salah dia kenapa tak minta upah? Ya upahnya kan harta sepencarian itu. Caranya dia kerjalah, kalau di rumah pun tidur tak dapat. Itu saya kadang cukup marah juga yang bab ini. Suami kerja mati-matian di luar rumah. Isteri suami pula dah dengan karena sayangnya dah disedangkan pembantu. Masak diambil alih orang. Basuh baju diambil alih orang. Jadi bila semua kewajipan asal dah diambil alih, jangan kemudian kita teh pijit. Kalau kewajipan kita sudah diambil oleh orang, takkan kita kemudian duduk merdeka saja. Lalu apa kewajipan, apa pahala yang kita perolehi kalau kita hanya kan? Akhirnya kita manfaatkan sekarang bebas, mau jalan ke, mau tidur ke, mau ya rugilah kita. Allah bagi peluang masuk surga, peluang itu dah diambil orang lain, lalu kita gunakan untuk merdeka. Rugi, cari kesibukan yang lain. Sebab kewajipan asal, tugas asal dah diambil alih orang. Itu pun nanti masih kurang. Nah itu mungkin yang masalah ya. Dah senang masih kurang lagi. Kenapa lambat balik? Lah, suami ya minta maaf lah yang saya. Lain kali cakap kalau lambat. Iyalah. Lapo makan ada. Tu tanya bibi, makan ada ke tidak? Tak surga yang mana yang dicari saya pun tak tahu lah. Bukan orang sini. Bukan. Jangan mudah tersinggung lah. Bukan orang sini. Bukan. Orang Ethiopia banyak macam tu. Jadi kenapa? Maksud saya, ya kalau yang disampaikan untuk meyakinkan orang, untuk membawa orang jadi baik, untuk mengingatkan orang yang lupa, meluruskan orang yang bengkok, sampaikanlah semua yang benar itulah. Kalau dalil pun dalil yang benar, kalau kisah pun kisah yang benar, kalau cerita pun cerita yang betul. Tak perlu mereka-reka cerita walaupun tujuannya baik, dan orang itu mungkin jadi baik karena cerita kita yang bohong. Ini bukan cerita kesannya, ini kita sampaikan. Setan memang suka kita mereka-reka macam tu, mendapat tambah. Apalagi masih banyak sekali. Quran cukup lengkap, hadis cukup sempurna. Tidak perlu mencari-cari yang bukan-bukan. Habis cerita yang tak payahlah. Habis cerita yang karut-marut zaman sekarang tak payah. Tempoh hari ada orang meninggal semasa hidupnya tiba-tiba ditanam tu, tanam aja, dimasukkan dalam lubang itu, nampak lubang tu dah besar, tapi tak muat lagi. Dikorek-korek lagi, masuk, tak muat lagi. Bumi itu macam apa? Menolak dia. Wahal lubang tu dah besar 2 meter, tapi masih tak muat. Apa punya benda? Rupanya masa hidup orang ni sombongnya luar biasa. Oleh itu tuan-tuan, jangan sombong. Bila sombong nanti kubur tak terima. Tak payahlah buat cerita yang pelik-pelik. Hari itu ada orang mati, tukar jadi khinzir. Tak payahlah. Ada orang mati tukar jadi khinzir. Fir'aun pun mati tak tukar jadi monyet apa? Abu Jahal tu musuh Allah nomor wahid, confirm masuk neraka je mas sekalian. Abu Lahab tu confirm masuk neraka. Ketika matinya sahabat orang orang Quraisy nampak pun tak bertukar pun. Abu Lahab wajah orang jadi lembu. Janganlah buat kerja yang bukan. Fitnah nanti kasihan yang dahlah memfitnah yang si mati bang. Jangan. Itu mungkin pandangan yang hidup sudah blur, jadi maka orang nampak. Jangan, itu cerita karut, jangan percaya. Supaya agama kita selamat. Itu ya jemaah sekalian kaitan dengan sos ini. Mudah-mudahan berkekuatan. Jadi insyaAllah poin penting yang telah kita pegangi tinggal kita amalkan saja. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam. Tawassaw bil haqq wa tawassaw
Assalamualaikum.